té, le papa de mon maman, rakont amoin, té le papa de mon papa, li té in Malgash, kan sa la donn la libèrté, la fé vni bann Malgash, Zarab, é Shinoi, tousala pou fé, pou amont sa, pou amont fransé, bin, ah, donk, le travay, sété poin, navé domoun navé poin péyé kan boi pa, domoun navé poin, prèsk, tout lé, sété sou léstab avèk bann mésyé isi, mésyé laba, té travay pou zot, prèsk pou rien. Dan tan lontan, sété osi kolon, kolon. Non, mé apré, kan sa, pardon, koman i apèl, la rèn de, la fé gingn, la mèt anou an libèrté la, bin, la anvoy Saada Garriga donn la libèrté la, isi La Rényon. Li la ni, li donn la libèrté, li donn tout. É sa, out granpèr la rakont aou sa ? Hein ? Out granpèr la rakont aou sa ? Bin, nout granpèr la. Oui. É li la véki atèr la ? Li lavé in kamarad, li té saba, vien, si bato, té rakont ali tout zafèr laba, apré li vien rakont anou, mon bann sèr, tousala, bann la, la. Sété apré le tan ke sa, moin la trap tout, moin, mé zot la fini mor osi, tout le bay. Bin, é sa, aprézan, hein, mi kroi pa ke bonpé d'moun la koni. Si, Saada la, li la donn la libèrté la, li la di, sa, é sa, lot répiblikèn, èl lété in fi in roi. Li té roi konmsa, li té pou fé le bann blan, le bann, té pou fé pas la mizèr la. Bin, aèl la kinn in roi osi. Sa mèm, é apré, èl la lèv son drapo dèrièr, la pa mèt sa si papié pou dir, pou ke koné domoun, hein. Mon granpèr kontan. Apré, bonpé d'moun i koné. Apré, le Saada la, la ni donn la libèrté, kan li la rotourn laba, a mon avi, li la donn in morso la tèr a tout le moun, mé navé poin pèrsone navé la tèr isi, La Rényon. Tout té zésklav. La di, oui, mé bann blan la anbèt ali, li la di, larzan, li la parti, li la pa di. Li la di, mi sa, mé koman ou la fé pou donn azot le bann térin, tousala. La di, mé li rod, non, non, la sèr ali, li koné, li la pa doné, li la gingn larzan, li la rann.